Welcome, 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 welcome to our next video, guys. As yuh can see, mi inna di market. Yeah, mi a seh di market kinda hot. Yeah, and mi a go start di video now, right now, guys. All mi have to beg unu fi do is just subscribe to di channel, like di video. Right now, mi inna di market and mi a go ask some tricky question. So mek wi get inna dat now. Come now. Yeah, mi a seh, no man, yuh know seh a Three Star Live. I seh River Spring, yuh know di ting go out nice. Yeah, man. Is it? 2022, wi a come fi Cool, no, man. Stream TV. Stream TV. Inna God bless people from River Stream TV. Yeah. River Stream TV. Yeah. Yuh done know how wi seh play, play, man. River Stream TV and big TV. Yeah. Yeah, yeah, mi, hey. Cool, man. Subscribe and click the bell, you know? Yeah, yuh see mi? Right, for the notification. Yeah. Bell, is it? Yeah, man. No, cool, no, man. Big up, River Stream. Every time. Cool, no, man. Yeah, man. Right through like that. Nice. River Stream. Yuh know seh wi haffi watch it pon wi TV and it ever clean. Right through like night through. Okay. Alright. Stream TV, so it's a new TV station. Yes. What your name? Shika. Just tell mi your name. Eh? Name? Yeah, yeah. Paul Antonio. Aye, aye, mi name, man. Aye, aye. Yeah, man. Marlene Brown. Yeah, alright. Mi full name? Yuh nuh haffi gi mi yuh full name. Buji. Eh? Buji. Buji. Nero. Nero. Yeah. Penny. Penny, alright. Weh yuh want mi full name? No, man, yuh can just tell mi yuh first. And some a mi name are Nikki. Nikki. First one is Nero. What is your nationality? I want it easy. Right, a Jamaica yuh live, yuh must know yuh nationality. I want that. Yuh seh yuh give up. Okay. Dat one yah easy, yuh know. Dat one yah name, what is your nationality? Yeah. No, talk loud, mek dem hear. Weh yuh seh? Rastafari. And your nationality? Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong. Alright, the first one is, what is your nationality? What mi nationality? Yeah, what? Oh my God. Why would you say that out loud? Oh, way to go. What is your nationality? Love fi go a church. Eh? Love fi go a church. Okay. Okay. Alright, Chica, the first one mi a go ask yuh. What is your nationality? I'm a Jamaican. Eh? I'm a Jamaican. Yuh see, it's yes, Marlene. The first one is Marlene. What is your nationality? That easy. Jamaican. Eh? Jamaican. Yeah. Alright, the first question, aye, aye. What is your nationality? Mi tell yuh seh the first one base up off a yuh country. What is your nationality? Mi know yuh must know that. Eh? Dem seh mi a Jamaican, but mi know seh mi a Ethiopian. Yeah, what? Cushite. I a Cushite, I a Ethiopian. So what is your nationality? Dem seh mi a Jamaican. Yuh a Jamaican. That dem seh. Yeah, that your nationality, man? That dem seh. So yuh a go like yuh nuh know the question. That dem seh. So the first, yuh ready fi the first question? So I tell dem seh, I tell dem seh, I went name dem, I'm at the work area. Weh yuh deh? Yeah. Mi a tell dem, man. Yeah, yuh fi tell dem seh I'm a work area. When yuh done, man, mek yuh big up yuhself, show dem weh yuh deh and everything. Yeah? Yeah. Alright, so the first question is, yeah, what is your nationality? What is my nationality? Yeah. I am a Jamaican. Eh? I am a Jamaican, that's my nationality. Alright, Penny, first question is, what is your nationality? Mi waan she hear it. Nationality, Jamaica. Eh? Jamaica. Yuh seh yuh give up? Yuh waan know a wah? Yeah. Jamaica, man. Yuh never know seh a Jamaica yuh nationality? Yeah, yuh know, yuh know. Dat mean mi teach yuh something. Alright. Yeah. No, but mi a, alright. Wi nah seh yuh culture, yuh know. But mi a seh if yuh know dat question deh weh mi a ask yuh? Jamaica. Yeah, dat mi a seh, man. Yeah, yuh right, man. Jamaica yuh nationality. Yeah, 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 yeah. Love fi go a church, yuh nationality? Yes. Dat wrong. Mek a next guess. Mi know yuh know it. Mi know yuh know it. Yuh know it. Yuh give up? Yuh give up? So yuh a go learn something today then. Yeah. Jamaica yuh nationality. Yuh never know dat? Alright. So, are you ready? Alright, what is the last five letters in the alphabet? A one deh have yuh. Yeah. Yeah, check. Yeah, check and get one. U, W, X, Y, Z. U, W, X, Y, Z. Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong. The next one is, alright. What is the last five letters in the alphabet? Letters in the alphabet. Last five. What? Eh? Yeah, no, eh? Weh seh dat a easy one? Yeah. The last five letters. Eh? Yeah. Gwaan, mi a tell yuh it's alright. Gwaan. Y Z inna it, but yuh have three more fi go. Y and Z and what again? T. Eh? T. T? No. Okay. What is the last five letters in the alphabet? Last five letters in the alphabet. Yeah. How dat go again now? Yuh can seh it from back way. Any way yuh waan seh it, long as yuh tell mi the answer. Z Y X W V U. Eh? So U V W X Y Z. U V W X Y Z. U V W X Y Z. No. Alright. What is the last five letters in the alphabet? Five letters in the alphabet. Yeah, the last five. No letter in the alphabet. Eh? No letter in the alphabet. Oh my God. Why would you say that out loud? Oh, way to go. No letter in the alphabet. Eh? Alright, the next one is, what is the last five letters in the alphabet? Oh Lord, that one a puzzle mi. Okay. Okay. Eh? That one deh easy, man. Easy. No, no. Well, alright, yuh get an answer. Oh, yuh go Z Y X something, something, something. No. Eh? Alright, the second one in there. What is the last five letters in the alphabet? Last five alphabet letter. In the alphabet. Five letters. Z, Y, Yeah. W, G. Eh? V W Y Z. V W Y Z. Ah, eh. Yeah, man, yuh right. Oh, yuh smart. Yuh seh yuh smart. She Smart. Remember mi tell yuh, she a go be di smartest one. Alright. Yeah, yeah. Alright, that next one a kinda challenging. What is the first, no, the last five letter in the alphabet? What is the last five letter in the alphabet? Yeah, yuh get that. Well, mi a go go back way in the alphabet now. Last five letter in the alphabet. Yuh know dem, yuh know. W. Yeah. X. Yeah. Y. Yeah. And Z. And if yeah, so yuh want one more. How mi do it so? And I want that trick one. So yuh got, yuh stay there. Yuh can't tell mi if yuh give up, yuh know. W. Yeah. U. Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong. Try again. Mi a give yuh a next try. One more try, mi a give yuh. What's the last five letters in the alphabet? Yeah. Mi know yuh know, yuh know, just yuh haffi go inna it, yuh know. Mi know yuh know that. Yuh still. She don't know, yuh know, all she did is seh. Alright. U, V, W, X, Z. I'm no wrong. Yuh wrong. Alright, mi tell yuh. V, W, X, Y, Z. I see, if yuh waan know if mi wrong, when mi gone, yuh check it. 'Cause mi nah go stay here so fi yuh check it so long. Alright. Give it a next shot. Yeah, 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 yeah. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. So wah yuh seh? What the last five letter? Okay. Okay. No. That one deh gone wid yuh. Alright, yuh want mi tell yuh? Yuh want mi tell yuh? Yuh give up? Alright. I wouldn't give up. Yeah. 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 V, W, Y. No, V, W, X, Y, Z. Make a next guess, 'cause a just two yuh get wrong. U, W, X, Y, Z. U, W, X, Y, Z. No, man. V, W, X, Y, Z. Eh? V, W, X, Y. Wait. X, Y what? Z. Eh? Z. Alright. That mi a seh yuh go like a hard question mi a ask yuh. And look how mi haffi beat it inna yuh head fi yuh answer. What is the last five letters in the alphabet? W, X, Y, and Z. Eh? W, X, Y, Z. How much that? That a four. So one more left. What the next one? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. V. We seh, what is the last five letters in the alphabet? The last five. Like when I seh A, B, C, D, F, G, the last five of dem. Which one? What is the last five? Eh? Last five. Yeah. Can't tell mi when yuh give up, let mi tell yuh, yuh know, yuh haffi mash up yuh brains, yuh see? T, U, V, W, and X. T, U, V, W, X. Man, that one deh. Come on, tek di ting serious, man. Di last five letter in an alphabet. Better by di first, di five first one mi ask yuh, yuh nuh know. Eh? So yuh give up? Tell mi if yuh give up. Yeah. Yuh give up? V W X Y Z. Okay. Yeah, when yuh go home, yuh check it. V W Z. Z. No, V W X Y Z. Oh. Yeah, di five last letter dat inna di alphabet. So yuh learn something today. All right. Are you ready? All right. Di next, di third one is, what can you see but cannot touch? Yuh hear di next one? What can you see but cannot touch? Smoke. Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong. Alright, last one, this is answer. What can you see but cannot touch? Dat one yah easy. But cannot touch. Eh? Yeah. What can you see but cannot touch? Most only the Almighty. Eh? The Almighty only. Okay. Okay. Alright, bye-bye. What can you see but cannot touch? Long time we gonna have. What can you see but cannot touch? Smoke, man. Eh? Smoke. Smoke? Yeah. No! What can you see but cannot touch? Sea breeze a blow and can't touch. Okay. But what can you cannot touch, none at all yuh can see? The sky. You can see the sky, but can't touch it. Yuh get it wrong. Yuh nuh give mi di answer, yuh get it wrong. What can you see but cannot touch? Yuh know dat one deh. Go on, tell mi. What can you see but cannot touch? Eh? The sky. Alright. Yuh get dat one wrong. Alright. What can you see but cannot touch? See weh yuh can't touch? Yeah. Dat easy too, yuh know, just yuh haffi think, yuh know. What can you see but cannot touch? Yuh see the sky, but yuh can't touch it. No, yuh haffi get one right, man, is it? Yeah, big up, my boss. Yeah. Mi a next answer. Cause a dat mi a look for. What can you see but cannot touch? Yuh nuh know, yuh nuh know dat one deh? No, a smoke a look come inna my brain. Yuh give up? Yeah. Alright, the sky. Eh? Go for the sky. Yuh can see it, but yuh can't touch it, yuh know? Alright. It's a big up who yuh want big up, cause yuh done know it's a TV, people a go see yuh. Yeah, man, big up all a Portmore. Yeah. Portmore yuh come from? Yeah. Yeah, man, big up yuhself. Yeah, my general. Yeah. Yeah, my boy. See him juice dem, man, too. Juice the boss dem. Yeah, man. Big up weh mi come from, Saint Ann, yeah, down inna Brownstone dem place deh. Big up Kingston, everybody know. Big up myself, big up my daughter, big up baby father. Everybody else who know mi, big up. Alright, alright, my friend. Big up mi children dem. Yeah. Raymond from Ochi. Yeah. Kimmery from Spanish Town. Yeah. And mi niece and mi nephew dem. Yeah, man. And mi whole family. Yeah, man. Big up. And mi friend dem inna market. Yeah, big up the whole coronation. Yeah. Yeah, man. Big up yuhself, Connie. See how Connie seh. Yeah, man. First and foremost, I big up the whole Coronation Market, isn't it? Yeah. Yeah, I big up the whole Jamaica. Yeah. The whole Jamaica, we place, brother. Cool, man. Big up across the world, TG, we place. Yeah. Yo, done know. Cool, man. Place, Saint Mary, Clarendon, the whole place. Whole place. Yeah, man. Big up yuhself, my boy. Soon tell yuh who mi waan big up. Waan big up mi bredda, mi husband, mi children dem, mi whole family. Mi sister over foreign weh seh she reach. Yeah. Waan big up she too. Yeah. Yeah. And big up yuhself too. Yeah, what mi name? What mi TV name? River, River Stream. River Stream. Yeah, and see her, guys. Yeah, yuh know seh she a hustler. What a market yuh name again? Oxford man, we just bun down last Sunday. Yeah, di bun down market, we bun down last Sunday. Yeah, one sweet pepper. Right inna di passage deh. See deh? Say hello. Don't call me. Don't call me. No long. Big up mi daughter dem. Who a yuh daughter? She yuh daughter too? Yeah. Yeah, so big up yuhself now. Big up Chin. Big up Chin from Waterhouse. Big up everybody who live inna mi yard, 22. Yeah, big up yuhself. Big up mi son-in-law dem, yeah. Yeah, man, yeah. Big up yuhself. Yeah, mama. River Stream TV, a di big TV. Yeah. Yeah, yeah, mi a, hey. Cool, man. Subscribe and click the bell, yuh know? Yeah, yuh see mi? Right, for the notification. Yeah, is it? Yeah, man. Cool, man. Big up, River Stream. Every time. Cool, man. Right through like that. Night. River Stream. Yuh see mi? Yuh know seh we haffi watch it pon we TV and it ever clean. Right through like night, Joe. Oh.